Changsatai rimchaksotai angni gitalgipa video-na, dakemina da·alde anga ian do·dako maidake apsan chapkagen, unigimin na·simangna tariate mesokatgenmo. Dakemina ia bitchi anga pugen, ia bitni ro·ara inch 2 ro·amo. Na·simang nikangna gita man·genmo. Ianchi salgen, ian nibo, da·ode ian dake bitko nigrike anga salgen. Na·simang ian dake puna gita nanggenmo, ian anga da·o salsotatengjok. Na·simang nikangna gita man·gen. Aro saoba gital mande ong·genchimode angni channel-ko subscribe ka·bo, aro kantirong dakgipa sikdepe donangbomo. Maina gitalgipa video-ko man·sona gita. Dakemina da·ode anga ian na·simangna pueba mesokatengaha. Ia gimikko mesokatgen puemungna. Na·song nikangna gita man·genmo. Na·song butter 1 inch-koba ra·bo, indiba anga machine-chi na·simangna puede mesokatenga, indiba na·simang jakchiba puna gita man·genmo. Maina inoba angade butter-kode ra·jajok, machine dongani gimin machine-chi kam ka·engjokmo. Saobarangde chanchienga donga, machine-chirara kam ka·enga ineming. Indiba na·simang jakchiba ka·na gita man·gen, butter-ko ra·bomo. Adita salrangni ja·mano anga na·simangna inditan ru·uta video-rangko tarigija aro somoirang man·jamo. Unigimin tariatna gita man·ja. Da·ode ian anga pumanaha paktangtangko. Da·ode na·song nikangna gita man·gen. Iako tariengon na·simang name dake pubo, gitchinggenchim ong·ode haida melijanaba donga. Na·song name dake pubone. Apsan srongemingna pubo. Maidakode ku·parang apsan ong·jana gita ia doktako apsan chap ka·engon, Fevicol on·emingna chap ka·emingna, maidakode ku·parang nikjana gita man·genmo. Da·ode ia ge·sakoba anga pue mesokatengaha na·simangna. Da·o na·song nikangna gita man·genmo. Da·ode iakoba pumanaha. Da·ode iako maidake da·ode tarigen ine chanchingnaba donga. Da·ode iana na·song go·olchoni mingna doktako sol·bone. Dokta indike dakemingna. Choni mingna sol·bo, iakoba rendachi on·e galbone. Da·ode anga Fevicol neng·engaha ia clock-ko datke datna gita, maidakode rakna gita, smooth ong·na gita, da·ode anga Fevicol nongatengjok. Da·o na·song nikangna gita man·engabomo. Indiba changgiparangade ia video-kode ra·baede tariatede mesokchenga, changgijagiparangnasa maidakode angni taria gita apsan dake taripae nina gita man·genmo. Da·ode ian ong·aha, da·ode anga skatengjok. Apsan ong·a ong·jama ku·pa. Da·ode na·song iakon dakemingna taribojokmo. Da·ode matchota ong·ode na·song direct indike kilimchi ketchapetaibojok. Maidakode apsan ong·e chap ka·e man·a gita da·ode anga iako datchapetengjokmo. Da·o datchapja iakoba anga jatchenggipa da·o datchapetgen. Na·song nikangna gita man·gen. Anga ka·sinesa na·simangna video-ko tarie mesokatengamo. Maina mitam done gale anga tariatjaha. Unigimin a·bachengo anga jekon, anga maibakosan riking sol·ako aro tariakosan mesokatjajokmo. Unigimin ian rikingko name dake smooth ong·emna, srongemna sol·bone. Ku·pa apsan ong·na gita. Gitchinggija, pengchenggija. Ian jatchio paksachipakba indike ge·sa datna gita nangamo. Maidakode bend ong·jana gita, ganggiljana gitamo. Da·ode ong·aha. Ian paksaniba. Da·ode anga bitchi pongjok. Maidakode iano datketna gita man·genmo. Indiba dokta delkosan dake taribone, ekkode man·jawa. Da·ode iako sol·atengjok bolko. Da·ode sol·manaha, da·ode datketainajok. Na·song nikangna gita man·gen, datketarangkoba gimikko. Da·ode ian datketeba mesokatengaha na·simangna. Ia nibo. Da·ode iako salgni salgittam donemingna na·song kulina gita man·gen. Ian matchota da·alna ra·baenggipa video-de, nisoenggipa sakantikon mitela. Saoba namnikgenchimode video-ko share ka·na gualnabe aro like ka·na gualnabe. Mitela.